Hi, mga langga. So, kadya nga adlaw, maraha kami kang amun nga dapli. So, diin ang atun nga balakad? Sardinas! Molo, pansit canton. Ba't molo siya, pansit canton? So, atun nga mantika. Atun nga Magic Sarap. Ahos. Sibuyas. So, let's go. Una, madaig kita kang kalayo. So, nangita ako kang lighter para raad magsindi kang kalayo. So, wara ako ti nakita. So, kay scout ang inyo nga langga, so, kamaan kami magdaig ka kalayo without use of lighter. Sunod, magkiyad kita kang sibuyas kag ahos. Amo dya ang gamiton natun karon para maggisa kang sardinas, para ang aroma namit. Kag syempre, bukut lang ang ginaraha ko namit, pati ang garaha man, namit man dya. Ti, matiraw kaw. Syempre, indi man natun dya pag-ubuson ang ahos nga dya, darwa lang ka busol gamitun natun kay sa sunod, wa't gamitun kita nga panggisa man. Mayad kon batul-batula kadya nga ahos kag sibuyas, ay mahal man. Patas pagpalangga ko kanimo, mahal na mahal kita. Ay! Kay pobre ang inyo langga, wara kami ti can opener, so gingamit ko ang kutsilyo para ibukas kang lata. Kay pobre ang inyo nga langga, wara kami ti can opener. So, gingamit ko lamang ang kutsilyo nga gingamit kaina pagkiyad kang sibuyas kag ahos. Syempre, bukut ta manggranen, kamaan man ta magbukas bisan ano lang. Pati gawa nga ita balay kay iba, nabuksan naman. Charot! Basi lang mapati karon ang iba nga magbukas kang gawang kapyak balay. Kasuhan ta. Pagtapos kang kiyad kang mga sibuyas kag ahos, so nag-init ako kang amon nga karwagan. So, pamarahun natun anay kag ibutangan kang mantika. Amo dya gamitun natun karon para maggisa. Okay? Hulatun natun anay nga mag-init ang mantika. Tapos, isunod natun ang sibuyas. Pagkatapos, lunod natun liwat ang ahos. Hulatun liwat natun nga magraha ang atun sibuyas kag ahos hasta mag-golden brown or ikaw run bahala kon paano mo dya iraun. Tapos, ilunod natun ang atun nga sardinas. Next, ma-add kita kang water. Then, hulatun natun nga mabakal ang atun nga tubig. A few moments later. Then, ma-add kita kang asin. Next is Magic Sarap. Then, lagay natun. Then next, ma-add kita kang atun nga kangkong. Another one. Then, lagay natun. So, hulatun natun nga maraha ang atun nga kangkong. A few moments later. So, the moment of truth, guys. Tirawan natun kon tamis. Okay run, guys, ang ana nga unaw. So, hulatun naman natun nga maraha ang ana nga kangkong. So, okay run ang atun nga ginaraha. So, galuhon natun. So, hi guys, so done na our lovely. So, ayan na po ating sinabawang canton with sardinas. Hope you like it. So, mga langga, dya lang anay katada ang atun nga video. So, amo lang to ang tips kung paano magraha kang sinabawan nga canton with sardinas. So, please like and subscribe to my channel and also follow me on Facebook. So, thank you guys.